Nummer 246 vum Här Fernand Kartheiser un den Ausseminister déi iwwert de Respekt vu Mënscherechter a Frankräich. Här Kartheiser, Dir hutt d'Wuert. Merci, Här President. Ech adresséiere mech un Här Minister Asselborn wéinst der Situatioun a Frankräich. Dir hutt d'Situatioun bestëmmt iwwert déi lescht Méint suivéiert. Dir kennt d'Loi Taubira. Dir wësst, dat et am Kader vun der Manif pour tous zu ganz grousse friddlechen Demonstratiounen a Frankräich koum, déi zesummen iwwer e puer Millioune Leit mobiliséiert hunn. Et gouf ganz wéineg Incidenten, déi mer natierlech bedaueren, mee am Groussen a Ganze woren déi Manifestatiounen absolut friddlech. Trotzdeem ass et op verschiddene Plazen zu gutt dokumentéierten Iwwergrëffer vun der franséischer Police koum. Et koum zu Asaz vun Tréinegas géint Leit, et koum zu net e puer, mee zu Honnerte vun als arbiträr qualifizéierten Arrestatiounen a Frankräich. An déi Suerg ëm déi Situatioun huet och d'Assemblée parlementaire vum Conseil de l'Europe elo mobiliséiert, déi an enger Resolutioun 1947 de 27. Juni den exzessiven Asaz vu Gewalt deploréiert an och oprifft, fir dat déi franséisch Autoritéiten d'Fräiheet op friddlech Manifestatioune garantéieren an och den Usage disproportionné vun der Force missten astellen. Meng Fro un Iech, Här Ausseminister, Sidd jo och dem franséische Pouvoir ganz no duerch Är politesch Fuerf, Wäert Dir bereet, bei Äre franséischen Homologen ze intervenéieren an deem Sënn, wéi och d'Assemblée parlementaire vum Conseil de l'Europe et gesot huet, nämlech dat keng Gewalt méi géint friddlech Manifestante benotzt gëtt, dat et keng Arrestation arbitraire méi a Frankräich gëtt an notamment dat Der Iech asetzt fir d'Liberatioun vum Här Nicolas Bernard Bus, deen elo zu zwee, aner Sourcë soe véier, ech konnt dat net genau vérifiéieren, Méint Prison verurteelt ginn ass, obschonn en absolut keng Gewalttat verübt huet. Et gouf zu leschte Sonndeg zu Paräis ganz grouss Demonstratioune fir d'Fräiheet vum Här Nicolas Bernard Bus an ech wär ganz frou, wann Dir Iech och kéint fir hien engagéieren. Villmools Merci. Merci dem Här Kartheiser. An d'Wuert kritt den Här Ausseminister Jean Asselborn. Jo, Här President, ech hu wierklech, wéi ech déi Fro hei gelies hunn, d'Mënscherechter a Frankräich, wéineg gerätselt, wat soll kommen. Ech mengen, Här Kartheiser, ech wëll bestëmmt mech zeréckhalen, mee et schéngt mer, wéi wann Der elo géift eng Succursale hei opmaachen vun der Organisatioun Manif pour tous a Frankräich. Ech, wou ass dat? Mäin, mäin, mäin ass net hei. Nee, ech wollt soen, den Här Kartheiser, ech hunn op europäeschem Plang, ech schwätzen elo wou ech zirkuléieren do, ni, awer och ni bis elo iergend och nëmmen een Embryo vun enger Klo héiere géint déi Manifestanten zu Paräis. Ech hunn natierlech och d'Televisioun gekuckt, ech hunn ëmmer nëmme gesinn, Dass déi Leit friddlech do protestéiert hunn, dat ass kloer. Ech hunn awer och ni gesinn, dass do vun der Police drageschloe ginn ass. Dat waren wéineg aner Biller, déi mer aus anere Länner gesinn hunn. Duerfir solle mer hei cool down maachen. An ech mengen, wa Leit am Prisong sinn a Frankräich, Frankräich ass fir mech awer nach ëmmer e Land, wou d'Mënscherechter nit nëmmen zum groussen Deel jo hiren Ursprong hunn, mee wou se och agehale ginn, Ech kënnt Iech awer en Rendez-vous an d'Rei mam franséischen Ambassadeur, wann Der do prezis, wann Der do prezis Reklamatiounen hutt, da meng ech, sollt Der Iech vläicht un hie wenden. Merci, Här President. Merci dem Här Ausseminister. An déi nächst Fro, déi mer hunn.